Pan też uważa, że generał Jaruzelski walczył o Polskę? Nie sądzę. No bo tak wczoraj marszałek Ale to nie jest tak, że ja się zgadzam ze wszystkim z marszałkiem Czarzastym. Nie zgadzam się z wieloma jego poglądami, a szczególnie dotyczącego przyszłości, tego co działo się przed 1989 rokiem. Natomiast jest elementem koalicji. W ramach koalicji musimy się dogadywać z partnerami, z którymi nie zawsze się zgadzamy. Czy drugiej osobie w państwie przystoi mówienie o generale Jaruzelskim, że on walczył o Polskę w takim tonie? On ma taki pogląd, zawsze będzie ten spór. Natomiast historia pokazała, że Jaruzelski nie miał racji. Stał po złej stronie mocy, wprowadzał stan wojenny w Polsce i działał na zlecenie Związku Radzieckiego. To nie było patriotyczne. Potępia pan te słowa marszałka Czarzastego? Nie zgadzam się z nimi. Apelowałbym do marszałka, żeby raczej takiego typu komentarzy nie udzielał. Niech się zajmie Sejmem, a nie tworzeniem na nowo historii. Nie, tak nie uważam, ale w Lewicy jest przestrzeń dla wielu nurtów i wielu myśli i w tej kwestii na pewno się z marszałkiem Czarzastym nie zgadzamy. Natomiast dla mnie istotne jest to, co w przyszłości, co na przyszłość, tak? I to, że niezależnie od tego, czy jesteśmy reprezentantami młodszego pokolenia lewicy, czy starszego, zgadzamy się co do tego, że ochrona środowiska, prawa człowieka, prawa pracownicze są priorytetami lewicy dzisiaj i to jest dzisiaj dla nas chyba najważniejsze. Czy druga osoba w państwie powinna mówić o tym, że generał Jaruzelski walczył o Polskę? Proszę o to cisnąć pana marszałka Czarzastego. Ja bym tak nigdy nie powiedziała. Nawiązując do słów marszałka Czarzastego, że generał Jaruzelski walczył o Polskę. Pan też tak uważa? Oczywiście, że nie. Ja uważam, że to był ustrój, z którym walczyła cała moja rodzina, poniosła z tego także konsekwencje, więc to nie jest bliskie mojemu sercu, a powiedziałbym kategorycznie dalekie. Co to świadczy o nowym marszałku Sejmu? Znaczy, ja czekam, aż pan marszałek pokaże, jak pracuje, czy jest w stanie utrzymać te standardy, które wprowadził pan marszałek Szymon Hołownia, brak zamrażarki, otwarty Sejm, traktowanie równo wszystkich stron politycznych. Po owocach ich poznacie. Chodzi o walkę o generała Jaruzelskiego, wolną Polskę. No, przypominajmy, że on i jego rodzina, i o tym nie wolno zapominać, była zesłana na Syberię. Z tej Syberii z zesłania wracał i w zakresie, w jakim uczestniczył w II wojnie światowej jako żołnierz Wojska Polskiego, krótko mówiąc, walcząc z faszystowskim niemieckim okupantem, to był w gronie tych, którzy walczyli o wolną Polskę. I to nie ma żadnych wątpliwości. I w ocenie lewicy, i do tego zawsze, i to chcę z całą mocą podkreślić, w ocenie lewicy ci, którzy walczyli w szeregach Armii Ludowej, Armii Krajowej, batalionów chłopskich czy innych formacji zbrojnych, które wyzwalały Polskę czy to od okupacji niemieckiej, czy to od okupacji sowieckiej, są traktowani równo. To, co nas zawsze bolało, to różnicowanie bohaterów na tych, którzy jakiejś formacji politycznej pasują bardziej oraz tych, którzy jakiejś formacji politycznej pasują mniej. Generał Jaruzelski walczył o Polskę? Znaczy, to jest w ogóle skandaliczna wypowiedź. Znaczy, w tym całym repertuarze wypowiedzi Czarzastego odnośnie historii, ta jest najbardziej skandaliczna. Znaczy, jak polityk, który jest w polskim parlamencie, w wolnym, demokratycznym państwie po 1989 roku, znając historię, może mówić o tym, że Jaruzelski, czyli autor stanu wojennego, czystek antysemickich w 1968, autor ataku na Czechosłowację w 1968 roku, jest bohaterem, a z drugiej strony pan generał Kukliński, ten, który zachował się bohatersko i walczył o to, żeby Polska była niepodległym państwem, czy zrzuciła te jarzmo komunizmu, jest zdrajcą. Znaczy, Czarzasty pokazuje de facto, gdzie ma swoje wartości ulokowane i to też pokazuje, jakim jest człowiekiem. No, ja mam tutaj trochę inne podejście do tej sytuacji. Był kontynuatorem polityki PRL-u, nie chciał oddać władzy w 1981 roku, no ale to już jest przeszłość. Finał był dosyć szczęśliwy. Polska w wyniku przemian ustrojowych 1989 roku odzyskała pełną wolność i dzięki temu dzisiaj jest tak zamożnym krajem, tak? I każdy z nas może też rozwijać swoje aspiracje zawodowe, więc to, co było do 1989 roku, no siłą rzeczy ludzie z mojego pokolenia nie mogą oceniać pozytywnie.
Czyli potępia pan to, co powiedział marszałek Czerzasty? Nie, ja po prostu bardzo źle oceniam ten czas dla Polski od 45 do 89 roku. No i siłą rzeczy przywódców Polski Ludowej również negatywnie, a Jaruzelskiego w sposób szczególny, no bo przecież ma krew na rękach za 81 rok.